Tiag tiag. Hais dab tsi na? Hais tsis tau tiag. Tau ib tug tag nrad, pom ib co neeg txawv na, cab koj txiv nej tus mus twg nrad. Ua, cab kuv txiv tus mus twg thiab? Tsis muaj. Tiag tiag no, poob ntawd. Yog no khiav tib tug tuam yig los lawm. Pom kub xeeb ntawd no. Me tiag, tej no noj peb caug paj dawb tawg dawb vog no es kho siab, yuav xav kom peb mus no tej kev no phim kom muaj hluas nkauj peb laib hluas nkauj tham xwb yog npawg me tiag yog. Npawg Vwj npawg Koob, txhob seev na, tej no muaj qub zog na, ntshai tsam muaj poj ntxoog hem no cas na. Mus tsuag tsuag tas ces lig mus tsis txog teb. Koj pab tsi os tus muam? Es koj puas kam peb nrog koj mus teb thiab? Nej pab no, thooj no twb tsis phim kuv nrog kuv mus thiab. Nim no los yog li yog, ho koj los hau ntev ntev cuag laib xwb, ho nim no los me li me twb tsis phim kuv, tsis kam. Yog tsis kam peb nrog nws mus los ib teb tsis nyiam nws thiab yom? Yog kawg. Tsis nyiam tsum. Tsum xwb es yog, peb nyiam thiab yog. Yus twb zoo nraug khua los tsis hais ntawd thiab yog, twb tias ntsis plaub no ces haib no ho. Tsis zoo tau thiab yog. Peb mus peb. Npawg me tiag, tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws thiab kuv nyiam tshaj plaws, kuv hais li ntawd peb thiab yom. Hais ntawd sis kuv nyiam kawg. Tim neb hluas nkauj twb tsis nyiam peb na. Hluas nkauj tsis nyiam los kav liam, cov hluas nkauj no tsis zoo nkauj, cov hluas nkauj no ntog no mas tsuab tau na, tsis nyiam kav liam ib pab yog. Koj tus loj siab puas tau koj hais ib lo chim no kuv ntseeg tej tham peb no. Tus nkauj tham yog. Tus mas tiag, kuv mus nte mus nte na. Tiag yom. Ub, npawg Vwj, npawg Koob, kuv muaj ntsis mob plab ces kuv xav mus sub tsuag ces kuv mus sub tsuag, nej nyob puag tod tos kuv, kuv mus sub tsuag los peb mam mus. Mus tsuag tsuag tuaj koj ceg luv luv, tsaus tsaus lawm wb nyob tod tos koj. Tiag tsuag tsuag. Cas pab niag ntawd zoo twb loj yom, zoo li ruam. Luag tej los ib nyuag hais sis tias tsis nyiam luag tej. Zoo li tag luaj. Tsam no ntshe mus deb pob caum zog. Cas nkaus ceev ne. Ua li ntawd ruam luaj thiab. Lam mus caum kam tham. Hluas nkauj, tau tau tau, kuv hais koj tau. Koj hais dab tsi os? Tau, kuv hais koj tau. Cas nej niam thiab nej txiv yuav yug tau nej ntxim hlub luaj na? Li ntawd los puas yog, cas koj twb tias kuv qig tau kuv me me ne. Kuv lam hais nej siv tias kuv tsis zoo nkauj nej tsis nyiam kuv na. Ob niag npawg ntawd mas tsis nyiam koj sis mas kuv mas nyiam koj kawg li. Li ntawd ces wb pais. Yog, npawg Vwj, tsis na, cas tom tom tiab me ais ntawd cas tuaj tau ntev no tsis pom tuaj ne? Ub, tiab ceg luv ntawd ces tub nkeeg ntshe tshav ntuj kub mob thiab ntshe ci ci nab rov qab os. Mus ub xwb, ub xwb tos yom. Koj, tuaj txog qaum luv daj rhuv xwb. Yog, paub txiv qaub xwb. Koj mus de noj. De noj yog. Hnub no nws tiab khaum tes khaum taw, nws tub nkeeg cig lus nws tsis tuaj mas wb pom tsob txiv qaum no wb noj kiag. Ib xub. Siab kawg. Ntau kawg. Qab kawg, muaj kua kawg. Hauv no twb qab mus no mas tus saud haj yam qab nce saud. Qaub ntej, qaub ntej, qab mas. Siab kawg os. Tsis tuaj. Kav tsij nce kuv mam tuaj. Dag kuv mus koj tsis mus os. Siab tiag tiag, khawm khov khov li. Siab kawg npawg Vwj. Txiv qaub diam ces siab los nce luaj li. Tej los ces txiv qaub mas nyob chaw siab no nyob siab tiag tiag os. Txog kiag lawm npawg lauj. Ntau tiag tiag. Cas tsis muaj tus hluas nkauj wb coj tuaj nrog wb noj xwb yog. Ub, txiv no ntau kawg. Ub, Pov Vwj, ub, tiab kawm tuaj tod sav yag. Ub, npawg Koob, cia, kuv tom tiab ntawd tso ib tug hluas nkauj tuaj txog ntawd, tso qw ib pais qhov twg os, mus dab tsi ne? Ub, tshav qub no rab hluas ntxoog ces zaum no xwb mas. Zaum no peb pais nrhiav noj ntag. No muaj qaub no, yog qub kawg li. Koob, tiab ceg lus mas coj tus hluas nkauj hnub ib wb pom tom kev dag tias nws mob mob plab, nws coj pais ntawd nws coj tuaj ua si na, tso qw seb nkawd ua dab tsi na. Ub, sib hlub kawg yog. Tom tiab no, lub txiv no, tub tub kiag xwb tus tod. Tiab ceg lus ntawd txawj dag wb kawg os. Dag wb tias wb loj tshaj nws tiam sis nws dag laib wb os, nws ntse dua wb os. Kav liam, saib nkawd ua dab tsi. Tsov tom tsis pom wb no yog, tseem muab wb cov qaub noj thiab, tseem muab hluas nkauj hnia hauv thiab. Tseem thab hluas nkauj tas zog thiab. Tom tiab no. Tom tiab no. Koj mas ntxim hlub. Hnia nkauj thiab. Hnia npawg, hnia kiag los ib tug hluas nkauj. Kuv yaim qub. Kuv twb yaim hauv ne. Kuv yaim dej. Qaub qaub no. Sib nrhiav ib pas li qub. Ub, tsis yog no, hauv twb yog. Qab ib yam li os. Ub, tus toom yog. Tiab ntawd. Tej kaum tauj tawg hauv. No xwb. Ub maiv, mus zaum puag nrad kuv ntoo nrad yom. Mus zaum puag nrad thiaj, zaum ntxoo thiaj muaj chaw zaum. No tsis kub kub. Ub, nyob hauv no mas txias laj siab thiab yom. Maiv, cas tej qab ntoo no ntxoov luaj thiab zoo sib hlub luaj ne yom. Kuj yog hab mas. Ub maiv, tej plhu mas dawb mus nyuv yom. Tej xib ntiag mas kev mas dawb mus nyuv. Npauj sab yom. Koj tej plhu no los dawb li tiag. Me, txhob li koj, tsam muaj neeg ces lawv pom txaj muag na. Vim muaj neeg pom koj thiab kuv. Ub, tab sis mas ib tsam muaj neeg ho tuaj thiab ne. Tsis muaj, koj mas dawb mus nyuv na yom. Yus hlub tshaj koj. Tiab me no. Ua kiag. Peb xub ntiag puv lub nrees yom. Koj mus tham kuv saib tiag. Txhob ua ntawd txaj muag lawm. Tsis txaj, twb tsis muaj neeg, koj thiab kuv. Tsam muaj neeg tuaj na. Tsis muaj. Koj kam mus saib tiag los? Txhob ua ntawd txaj muag. Txaj muag, muaj koj thiab kuv tsis txaj li. Txaj hov. Me, tshuav. Ua kuv ne, tas ne, saib no. Cav tuaj sib ua na yog. Pom wb mas khiav ceev tiag tiag yog. Qab xub tau ntais. Txog kev coj los kuj tuaj ua tej hauv paus ntoo yog. Npam tsis npam, tsis npam, tsis tseev. Ib sab plaws yog. Zoo tiag tiag. Tau kev coj nkauj tuaj ua tej qab ntoo no yog. Pais wb pais yog. Nkauj khiav ces wb nqis thiab. Nkauj khiav ces wb mus. Npaj wb txhob coj mus ua nws tej hauv paus ntoo. Tab sis ua no lawv pom. Qis, lub khawm ntoo. Poob li. Sab luaj li. Ub, yog, npaum cag zog yog. Saib soj, nyob saud no tuaj txog ntua nyaum kiag qhov no, yog qhov kiag li no. Tom no nws pom kiag wb saud. Yog, xav ua lus thawb yog zaum ntua qhov no. Xiam thaj tsis xiam thaj li los npawg tiab no. Dag wb os yog. Tsis paub. Lawv ua los twb zoo siab thiab yog. Sab dhau ntuj. Cov nej saum tom no ntshe pom tag li os ntuj. Ho mus ua tsis saum ntoo saud thiab. Sab dhau. Cas me tsis txawj los tsis yog tias mag ob niag tod ntaus ho. Cas me wb ho tsis mus zaum lwm qhov, zaum kiag hauv qab ntoo ua rau lawv pom tag thiab lauj. Twb xav tias tsis muaj neeg no, ces tseem muaj thiab. Koj twb los txog no los? Koj khiav ceev luaj tos kuv na. Me, koj mas xuaj dhau. Kuv twb tias kom txhob ua li ntawd, koj tseem ua li ntawd. Mas, cas koj lam txhob los txhob tuav tuav kuv mas rov toj peb nrig nphau nram kwj ha li na. Ho yog, koj xuaj dhau. Xuaj cas thiab? Kuv nyob tsis mus nyob lwm qhov, nyob ntawd pom ob niag liab nyob saum ntoo xauj xauj, kuv txaj muag thiaj khiav los. Liab xwb. Tsis ob niag liab mas. Liab xwb koj yuav txaj muag thiab. Cas tsis txaj muag na, lawv xauj xauj wb na, cas tsis txaj xwb mas. Ub, rau koj puas sab na? Ub, sab mas, mas tej no li tom qab tag, tej no mas nkaus sab tag li. Mus tsev. Nyob pliag mus mas. Tsam muaj liab pom dua. Nyob pliag mus sab no. Hnub no tuaj nrhiav maiv tso, mo lam muab yus tuav pub xa yus mas ib ce mas mob ntsuag qees li. Lam mus nrhiav pom no. Npaj tsis na. Tuaj mus nrhiav hluas nkauj. Hluas nkauj cas ntu no tsis yaum wb li, tsis, koj ceg luv luv wb tsis tos koj, koj tsis caum wb los? Lam ib ntus no luag muaj hauj lwm luag thiaj tsis yaum neb xwb. Ntev peb tsis laib ua ke ces koj txhob mus nrad, koj nrog wb peb mus pem lawv zos pem yom. Ub, kuv tsis zoo neej kuv tsis xav npais, tsis mob plab ces neb mus ne. Pais peb mus pem na yog. Neb mus ne. Wb mus pem Hmoob zos na. Tsis xis neej ces neb ho tsij mus lwm zos, kuv mus no neb mus. Kuv mus. Tus no mas ib mus txog tod txog pem. Ob txoj kev a. Ub, yog koob, cov tom tiab ntawd kuv xav tias tej zaum nws pais tham hluas nkauj xwb na, nws lam dag wb tias nws tsis xis neej no xwb na. Ib pliag nws yeej nrog hluas nkauj tuaj mus teb xwb, wb zaum ib nkaum ntawd ib pliag seb nws puas coj hluas nkauj tuaj mus xwb os. Ub, nws puas tuaj a? Nyob nram ib pliag. Nyob nrad. Kuv mus yom. Ub, cas ntev lub no los pom tuaj thiab ne. Ub, zaum no tos pom tuaj. Sab mas no, zaum peb mas tuaj mas muaj. Ne, koj mus dab tsi na? Maiv, kuv yam tsis tuaj zaum no tos koj, nrog koj mus teb mog. Yog li ntawd ces wb pais. Tuaj ces mus, kuv tuaj zaum ntev. Cas kuv no, cas koj tuaj li luaj. Ub, npawg Koob, cov tom tiab no na, nws dag wb tias nws tsis xis neej no, caum hluas nkauj xwb na. Dag wb ntau zaus lawm npaj no na. Cov nws mus pem zos Hmoob os, tias tsis xis neej na yom. Nrog hluas nkauj mus teb xwb sas. Npaj no wb siv hlwb dag nws thiab na yom. Yog koj dag na. Dag kiag nws ib zaug na yom. Lawv qab mus saib yom. Tiag tiag tiag. Koj hais dab tsi na? Hais tsis tas lub tiag. Tuaj txog nrad lawm pom ib co neeg txawv na, cab koj txiv tus muam pais puag nrad. Cab kuv txiv tus muam twm thiab? Tsis muaj. Yog li ntawd ces Maiv, es koj mam mus, kuv mus saib tsam tias tub sab muaj nyiaj os. Li ntawd koj mam mus. Muab kuv dab txuas rau kuv tso na. Cas nej tsov tom me ruam yog mus tsis muab txuas rau kuv, kuv yuav yog mus ua teb thiab. Tsis nrog tej tham peb los mam mus. Ntsiag kuv tsi na. Maiv, kuv nrog koj mus tom teb thiab yom? Tsis kam. Kam kiag xwb mas, twb tsis muaj neeg ua koj luag ne ces tiab ceg luv twb mus ces cia kuv nrog koj pais wb pais yom. Yog mas yom, tsis muaj neeg ua kuv luag. Ces wb pais. Ceg tiab no, ub, qoo ntawd, yog no kev twb tuag tus yig los lawm, qoo twb xwb ntawd lawm no. Ub, lawv npoo qab tso. Hais dab tsi na? Hais dab tsi los hais xwb mog, kam koj txoj kev hlub kuv zog no. Ruam yam, tsis tuaj ua luag tej luag es txhob muaj neeg ua cas rau luag tej, ua ntawd rau luag tej thiab. Ub, koj tsis kam kuv ces kuv qhia lawv na ho. Koj qhia lawv cas? Kuv qhia neeg zej zog hais tias kom koj txhob laib txiv yuav ntag ho. Yog koj qhia dab tsi na? Qhia neb txoj kev hlub es neb ua puag tid. Wb twb tsis tau ua ne. Tsis tau ua cas koj muab niag tiab ceg luv ntawd tuam teb ntog ntog toj puag nram kwj ha. Wb niam tau ua. Txhob hais, kav tsij muab rau kuv xwb, koj tsis kam ces kuv qhia lawv tias tiab neb twb ua dab tsi tas. Yog koj muab rau kuv ces kuv tsis qhia ces kav liam mog, koj thiaj laib txiv yuav lauj. Ub, cas txoj kev yawg no tsis pom ne. Ub, saib saib ua cas loj kawg nram tsob ntoo no. Ub, tus tau mus nyoog hnub. Npawg Vwj no kawg ntau. Ub, nkawd los sab. Ub, Maiv, koj mas txoj kev hlub mas koj muab rau kuv mas kuv tsis qhia leej twg li os. Yog li ntawd yuav txhob qhia. Ub, Maiv, sab dhau ces wb zaum ib teg ntawd yom, koj puas sab na? Ua li mas zaum kuj zaum. Wb soj no mas. Ub, neb tseem zaum neb ib teg thiab puas yog? Ub, neb tuaj no. Wb tuaj pem tuaj no tshav ntuj kub kub wb yuav so no xwb na. Ub, dag los kuv pom neb ua tsis tag lawm. Wb niam tau ua. Tsis tau ua cas, kuv pom tsob tub thoj mas tsob tub no. Ub, yog Maiv yom, wb nyuam qhuav ua. Wb tsis tau ua dab tsi li yog Maiv os. Wb twb tsis tau ua. Tau ua los kuv tuaj tag ntawd kuv pom neb ploj ntais no tod mas tsob tub thoj tod mas tsob tub no. Koj ntshe ruam xwb. Ub, ruam cas lauj, tsob tub thoj ntawd no cov nplooj zeeg tas ib co hauv ces neb ntag. Npawg Vwj na, koj tsis khiav ces nws nyob nrad tos kuv ces kuv muab nws yuam rau koj yuav ntag. Ntawd thiab. Ntawd. Ntawd ces kuv pais Maiv. Dag mas thiab lauj. Npawg, muab yuam yuav thiab no kav liam. Nyob ntawm koj tos kuv. Maiv na, yog koj tsis kam rau kuv mas kuv mus qhia kiag rau teb chaws ntag hais tias neb ua dab tsi tas no. Ub, Maiv, zaum koj ntawm no xwb. Mus deb deb li. Heev tiag nej cov ntawm nej. Ub, Maiv laj tos dhau. Nej tsov tom ruam, ua tas twb mus sawv tsis tau li cas pheej xav ua luaj thiab. Ub, tos tos, tseem nyiag twm mus txog mas phooj ywg kom teg coj dab tu nrho ntag. Ub, koj mus dab tsi khiav ceev luaj tub? Nqa txuas thiab koj mus dab tsi? Txiv, tuaj kuv los pem na kuv ntsib ob niag npawg, ob niag npawg hais rau kuv tias tub sab muab peb tus mus twm cab khiav no kuv thiaj nqa mus txuas caum na. Tub, koj ces ntshe ruam rau nkawd dag xwb, twm kuv twb qhov pub noj zaub nram laj qhov nyab nrad ne. Ub, yog li ces kuv rau ob niag npawg pem dag xwb txiv. Nej cov phooj ywg cas txawj sib dag thiab yog? Ub, txiv, yog li ntawd ces koj yuav mus dab tsi? Kuv tuaj mus pem hlob lawv xwb. Ub, yog li ces kuv maj kuv mus ua ntej os. Koj zaum tsi koj? Tsis zaum tos koj. Zaum tos kuv cas nkees tag mus koj. Ib leeg tsis tau luag ne. Koj twb mus caum lawv nej tus twm los es tub sab nyiag mus pom deb na. Caum twm caum twm cas ob niag phooj ywg dev dag kuv na, kuv mus ntsib kuv txiv puag nrad na, kuv txiv txawm tias kuv txiv txawm pub pub peb tus twm ntawd na, ces kuv thiaj rov qab khiav tuaj tiag. Xav tias tub sab nyiag no, tsis tau nyiag ces wb pais. Ua cas tej no ntub luaj. Koj tsis pom cov niag saum no nws nrog kua los los? Tsis nkag cav muab koj ua cas tas pob, cas tej no ntub mus no mas. Yog, niam tau ua nyag pais pais. Koj mus ntev no na. Ub, thaum npawg Koob no cas ua ntev luaj twb pub yus nrog nyob ntev ua tsheej xuab moos xwb. Npawg Koob, koj ntev luaj na. Ub, npawg Vwj, zoo tiag tiag li. Tsov tom npawg Tiab no, nws tsis tau ua yus, zaum no mas tau ua kiag yus. Hais tsis tas yog tus hluas nkauj yog. Ub yog npawg Koob, niam tiab ceg lug ntawd es lam nrog hluas nkauj xwb tsuas tsuas coj hluas nkauj tuaj ua es wb twb nyob saum ntoo tsum tuaj hauv tsis pom wb ces hluas nkauj khiav ces yog kawg. Pawv lawm yog. Ces cav qhuas hluas nkauj siab phem hluas nkauj tuam thiab no ne yom. Qhov ceeb tiag mas pom yus, yus siab tiag tiag yog. Wb ces ib tiag tiag pab yog. Yog ces tas yog. Cav dag dag wb no muaj tus hluas nkauj ua ntsib tsis paub yog. Wb mas thiaj ib thiab yog. Mus tsev xwb wb na yom. Ces pab tsev xwb. Txiav ntoo yog. Laj kab puas tas li, txiav ntoo txhom laj kab yog. Ub, lawv sau tsi lawm yog? Ub, lawv sau tias hab tav maib no yog. Hab tav maib no yog hab tsi na? Ub, hab tav maib no ces lawv tias hab maib tav no mos. Ub, hab maib tav thiab no. Ub, Vwj, ze lus Hmoob lawv tias kom mus txiav ntoo no no yog. Ces wb mus txiav kiag xwb. Yog, lawv twb sau no na yog. Tiag tsuam xwb sab. Es nej mus tsi? Yus tuaj mus txiav ntoo ho tiag tsuam. Ub, neb mas ruam heev lauj. Tej no mas luag twb tias hab maib tav hab tav maib no mas, es neb tseem tuaj mus txiav ntoo ua tsi no? Ua lam na tiag tsuam, lawv sau hais tias kom mus txiav ntoo no, koj ruam luaj na yog. Neb mas thiaj ruam ruam tiag tiag ne os. Tiag, koj ruam tshaj wb. Koj es ruam li ruam na, coj hluas nkauj tuaj ua hauv qab ntoo, wb twb nce mus de txiv qaum puag saud. Tseem yuav khwb hluas nkauj, hluas nkauj ntsia plim pliaj pom wb hluas nkauj teg koj ntxeev ob peb ncig nphau puag nrad. Neb tug neb xwb na puas yog? Dag wb ob peb zaug niam dag tias niam mob ceg mob duav. Wb dag hais tias tub sab nyiag nej tus twm na, koj txiv nej tus twm nrog koj tus hluas nkauj mus wb ob leeg twb muab tsuav ntsuag tov tas li. Tiag, ruam mas ruam li koj. Ruam tiag tiag. Ruam tiag tiag, mus ruam. Ruam tiag. Tom ruam na. Ces yus ruam thiab no. Lub tub huam hab tsis pub txiav ntoo tseem mus txiav ntoo thiab no lauj. Tseem muab kas cem tias yus ruam thiab. Npaj noj tiag tiag no. Xiav loo tas tsis tau hais kwv txhiaj thiab.